Niwigire sha, niwigire mu mahoro menshi. Ubu rero arabaye umutima arabaye Eklezia Katolika, afise umutima wakira abantu bose. Je nibaza ko gukunda, ahubwo yashatse kugukomesha. We nibiki bakuntumye ca uje kunsupa mu majambo? Twovugana gute? Ivyabaye ntavyo wabonye wewe? Kimeruka twajya je twarahuye la fois passée, ndagerageza gukoresha wa mukobwa, ndaraba ni hatari none wacuja kwiyaguza mu vy'inzoga navyo ganene none. Dana. Ariko mwagumye mudadira, yana kadadira, nzamona anzaniye ya mukobwa Mika cyo mwe twari turi kumwe eba mugesera. Dani, ubu jaho ngeze muhira barambaza nibiki, wabaye iki? Dani. Zibaye TV ni saa 3 z'ijoro ubu turiko turavugana. Nene ndamusanza je naronse amakuru ngo ingurabe nene wa wundi ukoresha ibiganiro hamurabe. Nene ndakubaze, kuva kiyagera imoso bwana yanyu, ibi byose nivyo maze kunwa? Genda yuja undeke, genda yuja ivyo wakoze nawe urabibona aho bigeze, urabibona aho bigeze. Ya Dani, yani sanzwe ndamuzi Dani, ndamukurushana kure ko uriko urashima ko nca mu bintu vyose, sinibaza ko bizokunda Dani. STV Every Story Matters. You better know my people out there. RM Comedian Barbo Chat Kula Believe and Champion Mosque Kankara for real. From zero to hero, from nothing to something. Yes, bakunzi ba STV. Jewe mvuye hano tuhejeje gukora ca iganiro mwabona twakorana na Yani. Rero sasa nza numva ngo nene ariko anywera ahantu ngaha, ngo ariko aridroga, ngo ariko ibiyoga byinshi. Rero sasa bakunzi ba STV, tutatinze gatonya, reka tugende kumuraba, turabe ivyo arimwo, turabe izo nzoga arimwo. Ubona ko naranihindura, nca mpamagara cameraman ubwo nyene aze kumufasha, abakunzi ba STV, kugira dushobore kuja kuraba nene, turabe ibintu arimwo. Vraiment n'ukuri kw'Imana, bakunzi ba STV, nkurikira. Je namenye yuko nene ari ngaha hano hantu. Nene, gute nene? Bakunzi ba STV, none sha wamaze kuborewa nene, gute nene? Sawa. Ntuhenda kizira, ibi byose nivyo umaze kunwa? Bakunzi ba STV, je nababwiye muri intro yuko nahamagaye cameraman kubera mbonye ibintu cyane ngaha, ndamuvugishe numve. Nene, gute nene? Sawa. Urakomeye? Je naje ngaha mfise amakuru, mama we. Abakunzi ba STV, ni hatari. Nene, vyagenze gute ga nene? Wabona bimeze gute? Wabona bimeze gute? Vyagenze gute nene? Nyuma yaje ntimurasubira kuvugana na Yane canke? Cambere shosho yabitwere wabiteye. Nta na kimwe kinateye none, oya. Ntamuko kumbaza iki? None mwese ntimwatanguye muza kundaba muhira? Mwatanguye muza kundaba muhira, muraza muhira ndabakira. Je sinanditse ko murakundanye, hanyuma ndagerageza kubabaza ku vyerekeye urukundo rwanyu. Sasa nimwe mwavyitobeye. Dani, ibintu ndiko ndacamo kubera Yane. Dani, we ni ibintu ndiko ndacamo kubera Yane. Ba STV, ni saa 3 z'ijoro ubu turiko turavugana. Nene ndamusanza je naronse amakuru ngo ingurabe nene wa wundi ukoresha ibiganiro hamurabe. Nene ndakubaze, kuva kiyagera imoso bwana yanyu? Twovugana gute? Ivyabaye ntavyo wabonye wewe? Kimeruka twajya je twarahuye la fois passée, ndagerageza gukoresha wa mukobwa, ndaraba ni hatari. Nene wacuja kwiyaguza mu vy'inzoga navyo ganene none. Dani, ari wowe wari kugira iki? Ubuze ikintu ca mbere ukunda mu buzima bwawe. N'abahungu baruzuye ni benshi, none kubera iki? Mu commentaire banse ngo wihangane ugire iki ako vraiment. Kubera iki ibi vyose biriko biraba? Nuko je nari nabuze abantiraga jewe. Nari nabuze, ariko nuko nari mfise uwo nakunda. Wari umufise, ariko none ko iki mutayabwiranye hakiri kare mugani wanyu, mukaza kubiyanga vyamaze kuyangara? Sinakoze ibishoboka vyose, kandi je vraiment namubwiye yani yuko je nzoroka ndabasubije hamwe. Ivyo wakoze nawe urabibona aho bigeze, urabibona aho bigeze ya Dani. Je nagerageje kubereka yuko mutegerezwa gukundana, mugira iki, mukabivugana, tukabeza mu mahoro, ariko mwagumye mudadira, yana kadadira, nzamona anzaniye ya mukobwa Mika cyo mwe twari turi kumwe eba mugesera. Dani, ubu jaho ngeze sinkirya, sinkiryama, muhira barambaza nibiki, wabaye iki? Dani. Akunze TV zinkondo kweri ntatari ndakishira. Je nemeye mwijoro ndahamagara cameraman ati ngufashe bino bintu ko twari duhejeje gukora iganiro na Yani. None naciye ndonka amakuru ambwira ati Nene ahagaze ahantu, ari yicaye ahantu, ariko ahantu nsanze. Nene, izi nzoga zirakwica, Nene. Akiya mungu, inzoga zitakwica, sinakubesha. Ntacyo zongera, ndazimazemo Oya. iminsi. Basi reka je nzosubire kuba nkora akantu, basi sore ndabahuze na Yani, siko? Ntacyo vyoba bigihindura. Ivyabaye warabibonye ubu nyene ingene yanteye akagera. None Yani hajya urisure je hajya nivyo namenye nibaza Yani ashobora gukunda umuntu. Ubu rero arabaye umutima arabaye Eklezia Katolika, afise umutima wakira abantu bose. Je nibaza ko gukunda, ahubwo yashatse kugukomesha, yashatse kurondera umuntu aza gufata nyene indazi. Ariko ntiyari kuca nkomesha muri burya buryo, ntiyari kuca nkomesha muri burya buryo. Yani sanzwe ndamuzi dani, ndamukurushana kure. Nta kuntu nakumwambwira ngo ariko arafyina kandi nananabibona. Dani, reka gusubiza mu vyabaye, ndagusaba. Bakunzi basi bino bintu, basi reka dutahe, Nene, reka dutahe, siko? Inzoga bazisubizeyo, reka dutahe, dushike muhira, hanyuma, siko? Nico naziguze, ntegerezwa kuzinywa n'ibiki? Nene, nivyo bandanye ukora. Bajya abahungu bose rero sasa bakudiraga rero bose, ubu rero urabahevye bose. Urumva wihebeye inzoga na Yani, umva Yani ntimukiri kumwe, ubu rero rihebeye besho. Nopfuma mbona nirirwa mu nzoga hako nobura Yani. Burije saa 3. Aho usiga ngaha. Burije, ndagusavye. Ibona amasaha ageze. Ndagusavye, burije, ndagusavye, tugende, ndagusavye. Reka kumvura ukadani, genda shani wigire. Cameraman, bino bintu tuzobeza eje ibyane vyavuye bibi vya sérieux kweri. Yani urashobora kugwaza umwana gushika. Ariko ivyo siriko ko wabiteye. Ariko je nari nzi yuko ari ibintu je nari nzi ko ari ibintu bisanzwe mukundanye. Sinabikubwira jewe. Naragerageje ko mukundana, mugabo numwe. Wabigerageje gute ubona n'ivyabaye? Nawe byose vyatewe n'igihe twashatse kumuraba yuko agukunda canke atagukunda. Ariko je sindagusiga ngaho, walahi sishobora gusiga ngaho, ni tugende, ndagusaba. Genda sha, genda iyuja undeke, genda iyuja. N'ahantu basi, ahantu washitse saa ngapi? Guhera saa 10. Guhera 16h uri ngaha. Basi reka nzokore, reka nzogerageze ndabe ukuntu ndabahuza basi. Gikora dani, we ntiwamubonye yani. Nyemerera rimwe yonyene. Yani nabibonye nabi ibyo bintu byose aguma bimbwira, je sinanavyumva. Ringi musubirane, hanyuma mugire mubane neza, akiya Mungu. Sinibaza ko bizokunda dani, jewe ubu narihebuye. Sasa yani kweri je vraiment, mugabo abakunzi ba SV, nene kweri, none ahantu ukeneye ko bigenda gute kweri? Je sinshobora kwemera yuko umukobwa mwiza nka wewe ushobora gukwibera ibintu vyanyu no kubera ngo yani vraiment nukuri ivyo navyo nokwemera. Va ngaha, ndagutwaye vraiment, ugende utahe, dutahe. Wanzanye ngaho kugira unkure ngaha jewe? Vyiza resha wo kwigira mu mahoro menshi. Ama usiga ngaha, mukava ngasanga. Nawe je ntiwasanze ngaha. Dutahe, tugende basi, siko? Atari wowe wanzanye, atari wowe wanzanye, we nibiki bakuntumye cawe uje kunsupaho amajambo? Namuje mushingene gusupamo nyene ko dutaha. Je bambwiye yuko hano hera ahantu wiyugaranye, ari no mu gipangu, si no mu kabari, ari niyugaranye, ndakisire. Wanzanye ngaho hankure, ariko uzi ko yaje nkwasanga wigira hari ico uriko urahakora wewe? Jeff, si impamvu ndi ngaha wewe ni kiki kikuzanye ngaha kubura nkuramo amajambo jewe? Bakunzi ba STV, bino bintu ni hatari kabisa. Ndagusavye basi tugende, siko? Tuve hano hantu, zino nzoga ntivyokunda yuko ukeneye kwihererako. Abo anatanguye no konda kubera urya muhungu. Ivyo ntibibaho. Imbere yo kugenda manzi mwiza yani, ndazi aho uri hose uriko uranyumva, nubwo atoba ariko aranyumva, ndakwingiza izo mwereke iki kiganiro. Yani none ibintu vyose ndiko ndacamo kubera wewe, si uko nabuze abandiraga, ni benshi cane kandi barahari, ko uriko urashima ko ncamwo ibintu vyose. Mika mwamenyane mu ndwi imwe, mubwira ko mukundana mutanazi nanyu, uri kubireje naho twaciyemo. Yani kubera ko udashobora kwiyumvira urukundo ndagukunda jewe. Je mva ngaha tujanye, mugabo nene ndagusavye. Siko? Yani cha ti bakunzi ba STV, je bino bintu kabisa je sindabibona ukuntu bimeze. Nene, ngo tugende, ndagusavye, siko? Nene, ngo tugende. Ndeka kumva urugo. Eje sinagusiga ngaha rino joro, urabona amasaha yageze kuri. Ni wowe wanzanye ngaha. Haheze imisi wowe ndahamaze. Nyamba ari wanzanye ngaho unkureye, atari wanzanye ngaha nawe niwigire sha, niwigire mu mahoro menshi. Reka tugende vraiment. Siko? Subiriza isakoshi. Ishakoshi yawe ngiye. Subiriza isakoshi ngaho, niwigire. We cameraman, wowe turamusiga ngaha kweri, vraiment, no kuri kwimana ni sisho gusiga Nyamba ngaha. ari mwe mwanzanye muhankure, atari mwe mwahanzanye mwigire. Nibiki mwebwe mushaka kwiga? Je nakwemere ko nzogusubizanya na Yani, nzogerageza ibishoboka vyose. None noza hama tukagenda. None ndagusavye tuve hano hantu tuge Iyo sakoshi ngaha. Tuve hano hantu tugende. Subiza iyo sakoshi ngaha. Eliya, Eliya, ndagusaba isorere uwo muntu sha. Nini ahako baransohoye? Asohoke, ariko Jya hanze, uriko uragora. Ariko arasorora aho ari ibyo abantu badasorora. Uragora abakiriya. Cameraman, ariko ibintu, ariko sha basi cameraman, basi cameraman, ngo basi cameraman, sohoka, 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 sohoka. Bakunzi ba STV kweri, bakunzi ba STV, oya ni hatari vya bintu kabisa. Je ndabuze ibintu mvuga. Nene mwabonye ndamusanze mu kabare ariko aragirira ivyo agirira ndakisiri, ariko je ndamwemereye yuko nzomusubiza hamwe na Yane mu kindi kiganiro. Nuko je sinzokwemera yuko ibintu bigenda uko. Umwana w'abandi ahuye n'inzoga kweri. Bakunzi ba STV, nzosubira mu kindi kiganiro. STV Every Story Matters.